Kemudian kata Syekh Ibn Atha radhiyallahu anhu pada kalam hikmat yang ke-13, kaifa yashruku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi am kaifa yarhalu ila Allahi wa huwa mukabbalun bi syahwatihi am kaifa yatma'u an yadkhula hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi am kaifa yarju an yafhama daqa'iqal asrari wa huwa lam yatub min hafawatihi. Bagaimana akan dapat terang hati seseorang yang gambar dunia ini terlukis di dalam lensa, yakni cermin hatinya. Sekarang Syekh ingin membahaskan satu persoalan mengenai halangan-halangan yang menghalang hati manusia daripada bercahaya dan bersinar dengan cahaya petunjuk. Hati manusia ini tempat makrifat. Inna likulli syai'in ma'dinan wa inna ma'dinat taqwa qulubul arifin. Setiap sesuatu itu ada wadahnya, ada tempatnya. Dan wadah bagi takwa itu adalah hati orang arif. Hati golongan arif adalah tempat kepada takwa Allah bersarang. Jadi persoalan sekarang, kenapa hati seseorang itu tidak terang sinarnya? Apa maksud hati yang tidak terang? Bahasa mudah, hati yang zulmah, yang gelap, masih kabur, masih samar-samar. Hati yang gelak-gelak warna pula ni. Apa maksud hati yang gelap, hati yang terang? Hati yang terang selalunya merujuk kepada kefahaman, dapat memahami, merujuk kepada keyakinan, kuat keyakinan, merujuk kepada sifat-sifat kemuliaan, hati yang dipenuhi dengan sifat-sifat yang mahmudah, merujuk kepada kelembutan, mudah menerima nasihat, merujuk kepada kehadiran, hadir khusyuk hati ketika ibadah. Inilah maksud hati-hati yang terang. Adapun hati yang zulmah, lawan bagi hati-hati itu. Sekarang Syekh ingin membicarakan kenapa hati manusia menjadi gelap, tidak bersinar cahayanya. Di mana silapnya, apa puncanya? Tidakkah ilmu-ilmu sudah dimiliki? Ilmu tentang makrifat Tuhan, tentang ketauhidan, tentang makrifatul Rasul, tentang makrifat akhirat dan sebagainya sudah kita miliki. Tapi kita sendiri masih merasakan kelemahan dari segi keyakinan kita. Tidak ada khusyuk dalam ibadat kita. Lemah dorongan untuk mengabdikan diri kepada Allah. Kurang keikhlasan kita. Kurangnya sifat-sifat mahmudah besaran dalam hati. Kita sendiri merasakan semua ini. Maka di mana silapnya? Sedangkan ilmu-ilmunya sudah dimiliki. Ilmu tentang sabar, tentang takwa, tentang tawakal, tentang redha, akhlak-akhlak yang mahmudah, semuanya sudah dimiliki. Tinggal lagi kita sendiri belum memilikinya. Di mana silap? Maka di sinilah Syekh ingin membicarakan asas kepada terjadinya semua ini. Punca besar kenapa semua ini terjadi. Lalu kata Syekh, bagaimana hati seseorang itu boleh bersinar sedangkan gambaran-gambaran makhluk penuh di dalam hatinya, tercorak di dalam hatinya, yakni gambaran-gambaran makhluk mendendeng menguasai cermin hatinya, sehingga hatinya tidak dapat melihat sesuatu dengan betul dan terang. Kenapa? Terdendeng dengan gambaran-gambaran makhluk yang begitu banyak, ukiran-ukiran makhluk. Pengalaman yang kita hadapi dalam kehidupan ini, yang kita lihat, yang kita dengar, yang kita perhatikan, semuanya itu tercatat, tercorak di hati kita. Dan inilah yang mendendeng kita daripada Allah. Hari-hari kita melihat kematian,
yang disertai dengan sebab musababnya. Mati kenapa? Tak cukup oksigen, mati. Mati sebab apa? Kena langgar. Tengok, langgar mati, langgar mati. Mati sebab apa? Terminum racun. Mati sebab apa? Sakit kanser. Hari-hari kita tengok. Lama kelamaan hal-hal ini menguasai fikiran kita. Bila terlalu kuat menjunang ke dalam, terlupa kita kepada Allah Al-Muhyi Al-Mumit, yang menghidup dan mematikan. Terlupa. Tapi bukan hilang dari keyakinan. Kenapa? Siapa yang mematikan, siapa yang menghidupkan, kalau ditanya, jawapan kita tetap sama, hanya Allah. Tapi perasaan kita tidak seperti itu. Ini kereta ini mati orang ni. Ini racun ini mati orang ini. Perasaan kita. Maka inilah yang mendendeng hati kita. Rizki. Selalu kita perhatikan fenomena ini dalam kehidupan kita. Hari-hari kita perhatikan. Berserta dengan sebab musababnya. Kenapa? Ni rajin berusaha, jawatan tinggi, perniagaan menjadi, banyaklah rizkinya. Hari-hari kita perhatikan. Ada saja sebab musababnya. Hari-hari, puluhan tahun kita perhatikan. Lalu semua ini mencorok dalam fikiran kita, dalam hati kita, sehingga dia menguasai fikiran kita. Dikaitkan sekali, rizki, ini pun jadi rizki ini. Tapi semua ini tidak menghilangkan keyakinan, kerana sebagai Muslim tetap kita memiliki ilmunya, bahawa Ar-Razzaq itu, yang memberi rizki itu hanya Allah. Maka sebab itu bila ditanya siapa memberi rizki, Allah. Tidak ragu kita dalam keyakinan ilmunya. Tapi dalam perasaan kita banyak dipengaruhi oleh sebab-sebab ini. Padang dah ni, habis dah ni, tak ada dah ni, tak ada lubang dah ni, gua nak cerita ni, habis modal kita ni. Berat. Bunuh diri. Macam-macam. Kenapa semua ini? Inilah suarul akwan muntabi'atun fi mir'ati qalbi. Gambaran-gambaran makhluk bertindang-tindang di cermin hatinya, sehingga hati tidak dapat melihat hakikat yang sebenar Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran gambaran-gambaran tadi terlalu teguh, tertanam dalam fikiran dan hati kita, terlupa kita. Dan demikianlah urusan-urusan yang lain. Fenomena makhluk alam ini terlalu banyak tercorok di cermin hati kita. Bandingannya kalau kita ada cermin mata ni, orang coteng macam-macam situ tu, ada belaka tu, gua nak tengok. Nak tengok ke mana cermin mata kita, tak nampak. Sedangkan mata kita berfungsi untuk melihat. Tapi oleh cerminnya itu dikotori, gambaran-gambaran macam-macam duk tepek depan tu, tebal pula tu, tak nampak apa satu. Begitulah kata Syekh, bahawa punca besar kenapa hati manusia itu tidak bersinar dengan nurul iman, nurul hidayah, kerana makhluk bercorok teguh dalam hati, dan hati tidak disucikan, tidak dibersihkan. Dan inilah yang mempengaruhi sikap kita. Inilah yang mempengaruhi sampai ke tahap kadang-kadang menimbulkan semacam keyakinan di hati kita. Kemudian kata Syekh lagi, atau bagaimana akan pergi menuju kepada Allah padahal ia masih terikat dan terbelenggu oleh syahwat hawa nafsunya. Bagaimana hati manusia boleh memasuki hadrat Allah, hadrat khusyuk, ingat, melupakan yang lain, dalam keadaan kita masih dikuasai oleh tarikan-tarikan hawa nafsu yang begitu kuat. Yani penguasaan nafsu ke atas diri kita masih terlalu kuat, sehingga kadang-kadang kita ini terbabas melibatkan yang haram dan sebagainya. Begitu kuat tarikan-tarikan keinginannya. Lalu bagaimana hati seperti ini dapat menumpukan bertawajuh ke hadirat Allah, dapat sampai dalam disiplin ilmu tasawuf sampai ke hadirat Allah? Bagaimana boleh? Seperti keadaannya perahu yang mana talinya masih terikat di tanah besar ni. Kayuh juga kita, kayuh juga. Allah doa duk kayuh.
Sedangkan tali tak berbuah ni, kan tidak tahu petua. Tali dah ikat pokok, kaya bro. Maka demikianlah bagi orang-orang yang berhasrat untuk merasa hal-hal kemurnian hatinya, khusyuk hatinya pada hadirat Allah, hal-hal seperti ini perlu dipahami. Jadi yang menghalang manusia daripada mendekati Allah, antaranya tarikan-tarikan nafsu yang begitu kuat, perlu dibersihkan. Kalau kaedah-kaedah zaman dulu, ketika orang kuat keyakinannya, kaedahnya agak keras dan susah nak diamalkan, kita rasa kita tak erok. Mereka mengamalkan kaedah mujahadah, lawang. Kalau mereka suka tidur, mereka lawang supaya tidak tidur. Ini cara riadah ahli sufi zaman dulu, orang-orang yang kuat. Orang zaman kita hari ni dah erok dah erok cetong kita ni. Nak buat macam dia tu tak cukup. Sebab itu kami ada kawan-kawan kami bertanyakan tuan guru kami tentang mengenai perkara ini. Kita ni sebenarnya banyak orang beri diskaun, tapi untungnya tetap lumayan sesuai dengan kemampuan. Kalau dulu orang nak pergi ke Mekah naik kapal 15 hari 15 malam, hak dulu kok sampai sebulan, siapa juga disanggup. Kita gini awal-awal lagi dah. Kalau suruh pergi 40 hari naik kapal saja, 50 kali mikir kita nak pergi Mekah. Tu sehari semalam pun lelah dah naik kapal terbang tu. Tapi zaman sekarang kita lemah dari segi keyakinan. Orang dulu, Sayyidah ada seorang cucu cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah Nafisah. Dia hampir 30 kali melaksanakan ibadah haji. Dia tempat tinggalnya di Madinah. Sepanjang hidupnya hampir 30 kali buat haji. Bagaimana caranya? Jalan kaki. Jalan kaki daripada Madinah sampai Mekah. Kita naik bah pun 7-8 jam pun sengah habis. Sengah situ, sengah sini. Kuat orang dulu. Mereka sanggup menghadapi riadah-riadah yang berat, dan kita tidak mampu. Maka sebab itu kebanyakan tarekat-tarekat ataupun cara-cara menyucikan hati di akhir zaman ini lebih fokus kepada cara jazbah, cara menyucikan hati dari dalam dengan jalan zikir dan muraqabah. Yang ini bagi orang yang ada orok macam kita ni lah. Zaman dulu dia banyak guna cara lawan, mujahadah, dan kita barangkali tidak berkemampuan untuk itu. Maka dikala tuan guru kami ditanya kenapa orang-orang dulu beriadah dengan begitu berat, sedangkan Tuan Syekh mengajar kami dengan begitu mudah ini, Tuan Syekh menjawab dalam bahasanya, dia kata, Abah menanam pokoknya, kamu makan saja buahnya. Maksudnya ahli-ahli tasawuf mereka menempuh jalan-jalan yang payah ini, lalu memberi kesimpulan-kesimpulan mudahnya untuk kita laksanakan. Macam beginilah orang-orang yang mula-mula sekali reka formula ilmu matematik tu, nak boleh ke formula tu penimpala dia tu. Kita ni ngapa je, ambil hak siap dah tu. Begitulah zaman sekarang. Bandingannya begitu. Allah Ta'ala tu teramat pemurah, dan kita sangat lemah ini dipermudahkan Allah.